Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад ииубилеи идиныҳәалеит. Шәара зыжәлар рымаҵ ауреи зҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчареи иашьҭоу изҿыԥштәу патриот иашоуп. Уи ус шакәу шьақәдырӷәӷәоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шәтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Аҳәынҭқарра анҭыҵынтә аполитикатә қәыӷәӷәара ду шшәымоугьы, шәара шәнапхгарала Шьамтәыла ажәлар ирылшеит Аԥсадгьыл жәларбжьаратәи атерроризм ацәыхьчара, асуверенитети акзаареи реиқәырхара. Аԥсны жәлар рыхьӡала Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Башар Асад атәым ҳәынҭқаррақәа шеиҿагылазгьы агәымшәара аарԥшны Аԥсни Шьамтәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы иҟаиҵаз аполитикатә шьаҿа азы. Ҳара ҳзы акырӡа аҵанакуеит зҭоурых беиоу, акультура злоу Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Аԥсны Ахада Шьамтәылатәи Ареспублика Ахада Башар Асад изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аҭакԥхықәра ду зцу аҳәынҭқарратә усқәа рҿы аихьӡара дуқәа. Белоруссиа имҩаԥысуа ахҭысқәа инарымаданы Урыстәыла аполитикцәақәак Урыстәылатәи Афедерациеи Белоруссиеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Приднестровиеи, иара убас Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәеи еидҵатәуп ҳәа иҟарҵаз аҳәамҭа абжьы ақәнаргеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны аҳәынҭқарра аполитикатә статус аиҭахәаԥшра залшом. Аԥсны асуверентә политикатә статус аҳәынҭқарра Аконституциа инақәыршәаны ишьақәыргылоуп. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусԥҟала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵан нанҳәамза 26 2008 шықәса рзы. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа Аԥсны даҽа ҳәынҭқаррак алаҵаразы агәаҳәара змоу аполитикцәа даҽазныкгьы иргәаланаршәоит Аԥсны аполитикатә статус аиҭахәаԥшра шзалымшо, ари азыхынҳәра ахәҭаны ишырымԥхьаӡо. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 273-ҩык. Урҭ рахьтә 38-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 58-ҩык рахьтә хәҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыхьхьеит 610-ҩык. Урҭ рахьтә 165-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. 25 шықәса раԥхьа цәыббрамза 11 рзы дҭархан аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Иури Николаи-иԥа Воронов. Аҟәа аҵарауаҩ ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, ашкол хәыҷқәа. Иури Воронов иабшьҭра ршьапы Аԥсны иаларсын, иара иабду Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан имаз абаҳча Иаса Чка ҳәа хьӡыс иаман, араҟа ауп иаргьы дахьиз. Иури Николаи-иԥа Ленинградтәи ауниверситет далгеит, анаҩс дҟалеит асоветтәи Аԥснытәи археолог дуны, еицырдыруаз кавказҭҵааҩны. Иури Николаи-иԥа Владислав Григори-иԥа Арӡынба дарӷьажәҩан дивагылан, Аԥснытәи Асовет иреиҳаӡоу адепутатс дыҟан. Аибашьраан игаз аиааира ашьҭахь ареспублика аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс аус иуан, ареспубликаҿ инхоз аурысцәа рконгресс напхгара азиуан. Дызлагылаз аамҭа уадаҩ азы ихымҩаԥгашьа, ихәыцшьа, уи аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчараҿы аҭоурых ҵаулан изымдыруазар ус еиԥш иалшаӡомызт. Дарбанзаалакгьы абиԥарақәа шаҟа ԥхьа ицалакгьы Иури Николаи-иԥа Воронов ҿырԥшыган даанхоит. Иеиԥш зеиԥшу ҵарауаҩ дыҟанаҵ, ҳәынҭқарратә усуҩ дыҟанаҵ, аҳәынҭқарра еиҵахара иуӡом. Иури Николаи-иԥа Воронов илша зегь гәаҭан аҳәынҭқарраҟын ихьӡ аҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәа ашкол ихьӡ ахуп, амҩаду ихьӡ ахуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихьӡ зху иҟоуп астипендиа, ихьӡ зху акабинет. Ус анакәха, ҳара иҳалшо, еиҵагылоу абиԥара идҳарбаша, уи илшаз аихаҳара шақәнаго амҩа алхроуп. Иахьа Иури Николаи-иԥа Воронов дыззымдыркәа изҳауа аҿар иҩымҭақәа рыла аҵара зҵо урҭ рзыҳәа гәахәа дуны иҟоуп. Иара иаамҭа азыҳәа аҭоурых уиаҟара угәылаланы Аԥсны ҭыԥк ыҟаӡам баҟақәак иара иҭимҵааз, иара инапы злакымаз археологиа аганахьала. Иара убас еиԥш аҳәынҭқарраҿы, иара убас еиԥш иеиҵагылоу рхы иадырхәаша арҵага шәҟәқәа. Ус анакәха, Иура Николаи-иԥа Воронов иԥсы ҭанаҵы ихала иргылт абаҟа. Иури Николаи-иԥа Воронов Аԥсны ахьыԥшымра аидеологцәа дыруаӡәкын. 1992 шықәса рзы аамҭала аибашьра аанкыларазы Москва имҩаԥгаз аиԥылараҿы Владислав Арӡынба дицын. Иури Воронов инапы иҵижьхьан 10-ла аҭоурыхи археологиеи ирызку ашәҟәқәа. Иара иоуп Ҵабалтәи археологиатә культура раԥхьаӡа иаазыртыз. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ауаажәларратә усзуҩ Иури Спиридон-иԥа Латариа. 70-тәи ашықәсқәа рзы Иури Латариа Аԥсны аҳаиртә усхк аҿы аус иуан. Аҟәатәи аҳаиртә гәыԥ анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1977 шықәса инаркны 1983 шықәсанӡа аус иуан Аԥснытәи аобласттә комитет аҟәша аиҳабыс. 1983, 1990 шықәсқәа рзы Аҟәатәи еидҵоу аҳаиртә гәыԥ анапхгаҩыс дыҟан. 1985 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Иури Латариа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 11-тәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. 1990 шықәса рзы Зегьеидгылоутәи аграждантә авиациа аминистрра ақәҵарала Иури Спиридон-иԥа ддәықәҵан Словакиатәи ареспубликахь Аерофлот ахаҭарнак хадас. 1992, 2002 шықәса ирыбжьанакыз аамҭазы Чехословакиатәи ареспубликаҿы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахаҭарнакс аус иуан. 2003 шықәса инаркны Аԥснытәи апарламент аҟәша аиҳабыс дыҟан. Акыр шықәсқәа напхгара аиҭон аполитикатә репрессиақәа ирымҭахәхаз ргәаларшәара иазкыз аиҿкаара. Имҩаԥысит Аԥсны еицырдыруаз ажурналист, арадиои акьыԥхьи рус еиуеиԥшым аамҭақәа рзы зааԥсара ӷәӷәа адыз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб иԥсҭазаареи ирҿиамҭақәеи еидызкыло ашәҟәы аӡыргара. Уи авторс дамоуп ажурналист Владимир Аҳашба. Аусумҭа аӡыргара иалахәын Артиом Аџыр-иԥа ибзиан дыздыруаз, акыр аамҭагьы аус ицзухьаз. Ашәҟәы аӡыргара еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа зыхҵаз, амилаҭтә литература зааԥсара аду, зеиҭагамҭақәа рыла изырбеиаз, ареспублика ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаара агәҭа иалагылаз иакәын Артиом Амқәаб. Иара изку ашәҟәаҿы еидкылоуп инапы иҵыҵыз аҩымҭақәеи аиҭагамҭақәеи, иара убас автор излаилшоз ала инарҭбааны далацәажәеит Артиом Аџыр-иԥа иԥсҭазаара. Иажәеинраалақәа роума, иеиҭагамҭақәа роума, ипиесақәа роума, аԥсҭазаараҿы ауааи иареи шеизыҟаз, дшырдыруаз, дшеилыркаауаз, абарҭ зегьы ртәы ахы инаркны аҵыхәанӡа иқыҭаҿы дцаны, дыздыруаз ауаа драцәажәаны, абас иҟаиҵаз шәҟәуп, даара џьабаа ду ибеит, ҭабуп ҳәа иасҳәоит сара сганахьала. Артиом Аџыр-иԥа ауаҩра дуӡӡа иман. Абри акы зҷышәуаз, изыҩуаз ауаҩы дирбар, уаҵәы ҳара ҳахь информациак наг, уаҵәы уҳазнеи, уааҳалатәа, ҳаиԥылап, ҳаиқәшәап ҳәа умҳәакәа иуӡомызт. 1953 шықәса рзы Аԥсуа радиоаҿы аусура иалагаз Артиом Амқәаб иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа уи амаҵ иуан ааԥсарак ҟамҵакәа, дагьашьҭан Аԥсуа радио аҩаӡара ашьҭыхра, иԥышәеи идырреи еиҵагылоз аҿар рымадара. Аиҳабы дбацәажәар рҭахуп рҳәан, Ҭамара Тодуа ҳәа ишышәҳәаз еиԥш, Александр иԥҳа, лҿы снеит. Средакциа излаҟамыз ала, саҟәнылшьеит, џьаргьы ус бмуӡацт, лҳәеит. Ибцәуадаҩхозар акәхап абри ҳәа. Сара агәыӷра ду сыманы снеит. Хәыҷыкгьы сылаӷырӡ аасҿашшит, аиаша уҳәозар, санаадәылҵуаз Артиом Аџыр-иԥа дысзыԥшын. Ибыхьи, дад, иҳәеит. Ибылшароу ҳәа лҳәеит, сҳәан, ус сеиҳәеит. Ара баалеи сара сҿы, иҳәан. Снаиртәан, абри баԥхьеит, дад, иҳәан, статиак аасиҭан. Сфилологиатә факультет салгеит, аҷыҷыҳәа саԥхьеит. Нас қьаадк аасиҭан, аручка насиркын, амни агазеҭ ианыз статиак дысзаԥхьеит, адиктант сириҩит. Нас днаԥхьан, аколлектив аҿы зегьы бара бҳаиҵбны бҳаланагалоит абра, иҳәеит, ҳазегь ҳбыдгылоит, иҳәеит, арзаҳал ҩҩы абра баԥштәоу, иҳәан. Убысҟан исгәалашәоит, хәашан. Ашәахьаҽны ус рубааит, дад, иҳәеит. Аԥсуа радио ахьтәы фонд хыԥхьаӡара рацәала арадиоспектакльқәеи, арепортажқәеи, аинтервиуқәеи азынзыжьыз, иара арадио ахаҭа аиҭашьақәыргылара знапы алакыз Артиом Амқәаб доуҳатә усзуҩык иаҳасабала ихаҿсахьа аарԥшра иазкуп ари аусумҭа. Сара среиуоуп абиԥараҿы арадио ахь рҿы аархеит ҳәа Владимир Саҭбеи-иԥа ашәҟәаҿы зыӡбахә имаз аҿарацәа абиԥара рахь саҵанакуеит. Ҳара ҳабиԥара иаҵанакуа ажурналистцәа рыхьӡала зегьы иҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп. Арадиои ателехәаԥшреи рыхьӡалагьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа уасҳәартәгьы азин сымоуп. Снапгьы убас егьанҵоуп. Ари џьабаа дуӡӡоуп, аиаша азыҳәаны, сара ибзианы исгәалашәоит, Гурам Артиом-иԥа телерадио еилахәыра ахантәаҩыс даныҟазгьы, Владимир Саҭбеи-иԥа убра лассы-лассы днеины, арадио аҿоума, ателехәаԥшраҿоума, иҭиҵаауан Артиом Аџыр-иԥа иԥсҭазаара. Агәалашәарақәа рацәаны изцыз аиԥылараҿы ҷыдала иазгәаҭан Артиом Амқәаб аԥсуа журналистика иааԥсара рацәаны ишаду. Ашәҟәы уанахәаԥшлак, аԥхьа иара иҭоурых, иара иԥсҭазаара, иара иџьабаа, иара дызлагылаз аамҭа убоит, аха иҵегьгьы ҳаракны уахәаԥшуазар, ари Аԥсуа радио аҭоурыхоуп. Артиом Аџыр-иԥа ила ицәыргоуп. Аԥсуа радио аҭоурых Аԥсны аҭоурых иабжоуп. Избанзар, Аԥсуа радио аԥсуа идеологиа усҟантәи аамҭақәа рзыҳәан иацназгоз егьҳамаӡамызт. Агазеҭ «Аԥсны», нахьхьи Дырмит зхы икхьаз, и Аԥсуа радио. Аԥхарра зҵаны имҩаԥысуаз ашәҟәы аӡыргара еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Уи ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аԥсуа журналистиказы рҵакы шду. Ажурналистика аганаҿ ажурналистра иазааԥсахьоу аԥсуа журналистцәа абас русура еилкаара, инарҭбааны рыԥсҭазаара ирхыргахьоу зегьы еилкаара азыҳәан абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, ари хымԥада иҳамҭа дууп. Сара сгәыӷуеит, ари иҿырԥштә бзианы иҟалап ҳәа, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҳамамкәан, уи аамҭа иаҳхаҳгаз, 30-тәи ашықәсқәа Аԥсуа радио аналагаз, аԥсуа телехәаԥшра, аԥсуа газеҭ изнысыз амҩа аилкаара уадаҩхоит, абас еиԥш иҟоу арҿиамҭақәа аԥхьаҩцәа ирмоукәан. Ашәҟәы автор, ажурналист Владимир Аҳашба иазгәеиҭеит аԥсуа журналистика зааԥсара ду ирызку аусумҭақәа раԥҵара шхымԥадатәиу еиҵагылоу аҿар уи деилыркааразы. Аԥсуа журналистика аҭоурых аҿиара амҩақәа ыҟоуп. Аха иаанхаз, убри зырҿиоз ажурналистцәа, убырҭ ргәалашәара, сара ибзиаӡаны издыруа, избахьан 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Аԥсны ҟаԥшь аҿаҳәарақәа аредакциаҿы иҟаз. Уанахәаԥшлакгьы иџьоушьон, убыс иԥшӡаны, убыс ихааны иҭыҵуан, аха иҳаздырӡом аус зуадаз. Сара исҭаху акы заҵәык убри ауп. Ԥсыхәа акы ахьынӡамоу издыруа ҳаҟанаҵы, очеркума, статиоума, ирзааҩып, иаҳгәалашәап. Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы иазгәарҭеит 10 шықәсала Аԥсуа радиоаҿы аҭакԥхықәра ду зцыз, аҭыԥ аанызкылоз Артиом Амқәаб иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ртәы еиԥыларак аҳәаа иҭагӡаны ишузымҳәо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵыхәтәантәи асессиа аан ахәшьара бааԥс зауз, урҭ рыриашаразы аԥышәарақәа реиҭаҭира мҩаԥысуеит. Уи анаҩс иалагоит аҵара шықәс ахаҭагьы. Аха ишаадыруа еиԥш, сынтәа апандемиа иахҟьаны аҵара шықәс аҩбатәи азбжа ауадаҩрақәа ацын. Иҟоуп астудентцәа аԥышәарақәа реиҭаҭира иахьымӡогьы. Урҭ ҳазну амза 10-нӡа аамҭа рыҭоуп. Аҵаратә процесс акәзар, цәыббра 21 инаркны нап аркхоит. Иҟалеит убас, маи мзазы ҳаҵара шықәса инацаҳҵоз, уаанӡа онлайн аԥхьарақәа ыҟан, аџьшьақәа рыдыркылон, аха маи анҵәамҭазы аҳан ҳаналага иаҳцәеиқәылеит алекциақәа, аџьшьақәа, аԥышәарақәа. Уаанӡа ишыҟаҳҵоз еиԥш акәымкәа, ииуль мзазы аҳан ҳналгоз, ари аҵара шықәса ҳалгеит ииуль анҵәамҭазы. Шаҳдыруа еиԥш, убри ашьҭахь астудентцәа апрактика ашҟагьы ицароуп. Август мзазы аҳан апрактика мҩаԥаҳгеит. Уажәы аҵара шықәса, есышықәса ҳшалагоз еиԥш, кыр шықәса цоит, ҳалагоит абри ҩбақәа зауз асессиа аан. Аиҭаԥышәара аҭара сентиабр мзазы аҳан, актәи азбжа амзазы аҳан, еснагь имҩаԥаҳгоит ҳара абарҭ аԥышәарақәа ҩбақәа зауз рзыҳәан. Аԥхьарақәа ҳрылагоит аҩбатәи азбжа инаркны. Иацы иҳаман аректорат. Убра афакультетқәа реиҳабацәа рызегьы ирҳәоз акы акәын, ҭагылазаашьа зеиԥшроу абри аԥышәарақәа аҭара азыҳәан. Иҟоуп факультетқәак аԥышәарақәа иаламгаӡацт абри аиҭаҭара. Убри азыҳәан иҳадаҳкылеит ақәҵара, Олег Алексеевич данаҳзыӡырҩ ашьҭахь, иҳадаҳкылеит абри аҩыза ақәҵара, аҽа мчыбжьык 18 рҿынӡа ираҳҭоит алшара абри афакультетқәа рҿы аԥышәарақәа азымҭаз иарҭаратәы. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит анапҟазара афестиваль «Аԥҳәыс лнапала» захьӡу. Аԥсны иқәынхо аҳәса рнапҟазара арҿиара хықәкыс измоу афестиваль иалахәуп 55-ҩык инареиҳаны знапы ҟазоу аҭыԥҳацәа. Уахь иаҵанакуеит арԥшӡаратә, хархәаратә ус знапы алаку анапҟазацәеи, адизаинерцәеи, егьырҭ арҿиаратә хырхарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Аҟазара афестиваль еиҿнакааит ахәаахәҭра аглыхратә палата. Иахьатәи ахҭыс акрызҵазкуа хҭысуп ааглыхратә палата аусуцәа рзы. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥаҳгоит аҳәса рхала алархәны абри еиԥш иҟоу афестиваль. Ари анапҟазара злоу араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа абри иҟоуп, иӡырҳгар ҳҭахын, еибаҳардыр ҳҭахын, нас хеидкылак ҟаҳҵаргьы цәгьа иаҳбом. Ара иалахәу еицырдыруа анапҟазацәа, нхыҵ-аахыҵ захьызнеихьоу, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аиааирақәа згахьоу, ишыжәбо еиԥш, анапҟазара пату аман ианакәызаалакгьы, иахьагьы пату ақәуп. Ажәытә иҳарӡхьаз анапҟазара цәырырго иалагеит, иҿыцу цәырыргеит, уи хазыноуп ҳәа сгәы иаанагоит, милаҭ рацәала еилоуп, аԥсуа, аурысқәа, аерманцәа, егьырҭ амилаҭқәа, сгәаныла, даргьы еиднакылоит, ҳара ҳзгьы ихҭыс бзиоуп, икультуратә хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Очамчыра араион жәлар рыкәашаратә рышәаҳәаратә ансамбль «Ерцахә» аихшьаалатә концерт. Уи амҩаԥгаразы ацхыраара ҟарҵеит акультура аминистрреи Очамчыра араион ахадареи. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз ансамбль «Ерцахә» аԥҵан 1974 шықәса рзы. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы уи напхгара азыруан ҳтәылаҿы еицырдыруаз аҟазацәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа, Акаки Малиа, Владимир Кәарҷиа. Уажәы ансамбль асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Вианор Логәуа. Акыр шықәса рыҩныҵҟа ансамбль аихьӡара бзиақәа аанарԥшит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Ансамбль «Ерцахә» иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иаанагоит ҳажәлар иаԥырҵаз ашәақәа. Урҭ ирыҵоу ахаара зегьы ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ансамбль авокалистцәа инарыгӡеит еиуеиԥшым аԥсуа шәақәа. Аихшьаалатә концерт аҿы ахәаԥшыҩцәа идырбан 13 кәашара. Урҭ гәахәарыла ирыдыркылеит. Аманда Кәычбериаԥҳа аашықәса ари ансамбль далоуп. Ас еиԥш иҟоу аконцертқәа изныкымкәа лхы рылалырхәхьеит. Сшааз амш инаркны ҳруководитель Вианор Ҷыҷыкәа иԥа ҳирбаз агәыбылра, абзиабара, убри иахьанӡа иааганы, иахьа ҳаихшьалатә концерт изҳарбоз ауааԥсыра зегьы иргәаԥхазар, уи ҵакы ду аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ансамбль «Ерцахә» изныкымкәа қәҿиарала иқәгылахьеит Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Ҟарачы-Черкесск, Аахыҵ Уаԥстәыла уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟны. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы излаҳаиҳәаз ала, ас еиԥш иҟоу аихшьаалатә концертқәа есышықәса имҩаԥыргоит. Абас еиԥш иӡыргатәуп, имыӡырц амал ахҭынҵатәуп. Амал ахҭнумҵар иӡруеит ҳфольклор, иреиӷьу ашәақәа ӡрауеит, иреиӷьу акәашарақәа ӡрауеит. Убри иазку, убырҭ аспециалистцәа рацәаҩым, убырҭ анапҟазара, аҟазацәа бзиақәа ҳамоуп. Абри абас иаҳгалароуп. Абри ҳара ҳбаҟоуп. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аконцерттә программа ҳәарада ахәаԥшцәа хнахит. Аҵыхәтәантәи абри аԥсуара еиҳарак изкыз абри Аџьынџьтәылатә еибашьрагьы аадырԥшит, иара Кавказ иаҵанакуа зегьы, абарҭ аҭыԥқәа зегьы иара убри акәашарала иаадырԥшуан иара аҵыхәтәантәи. Зегь бзиақәан, аха абри аҵыхәтәантәи иаҳа сгәы азцеит убри акәашара. Зегь рыла иаҳгәаԥхеит, ҩыџьа смоҭацәа кәашоит, Даара убри сеигәырӷьан сааит. Аҭыԥҳацәа рыкәашара, ашьха рыуаа рыкәашара, Ҵабалаа раҳҭынра, аҿар рыкәашара уҳәа, еиуеиԥшым аномерқәа ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи ус шакәыз дырҵабыргуан номерцыԥхьаӡа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хыӡаауеит, еиҳа ишоурахоит, уахынла 18-25, ҽынла 29-37 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.